Croeso I sesiwn Cymru a'r byd, Huw Stephens ydw I, a fi'n cael y pleser o holi'r gyflwynraig, Alex Jones. Pnawn, Matt, a'r cofiwch mae lot o bethau gwych am Cymru a'r byd. A beth sy'n wych am gwrdd a Alex pnawn yma ydy, wel, ti o Gymru, ond ti'n adnabyddus rownd y byd, ti'n cwrdd â bobl o amgylch y byd bob dydd yn dy waith di. Siwmai, Alex? O, fi'n dda iawn hyn, sy'n rwy'r ti? Yn dda, diolch yn fawr. Nawr, i ni gael busnesa, i weld lle'n union wyt ti, ti yn dy... yn dy stafell werdd yn y Studios of One show, ie? Yeah? O, dw, fel ti'n gweld, mae yna reil o ddillad tu ôl i mi. Un o'r ein fyddai'n gwisgo heno. Mae gyda ni lluniau, sef os ti'n chi gweld lluniau, mae lluniau ar y wal o rai o'n gwesteion ni. Mae gyda ni cast EastEnders fyna, fi a Ellen DeGeneres yn fyna. Dwi ddim mor nes o beth mae bobl yn meddwl. Yna'n ffodus. Byddwch chi'n gweithio ni. Ie, a wedyn mae Tom Hanks yn ei draf yna. Oedd e'n lyflu. Mae fe'n ddyn nhw. Ie, so dyma fi. So fe'n enn fi wneud yngholi'r bob dydd, achos, wel, sneb yn cael wneud colir ar hyn o bryd. Felly, ie, dyma lledwy yn hala lot o amser, lawr llawr, yn y BBC. Ie, ie. Nawr, o'n i'n cael y pleser o weithio gyda ti cyn i ti mynd ar One Show, nes i gyflwyno cwpl o bethau dy ti ar S4C, ond nes ti gyflwyno gymaint, oedd y CV di just cyn cyrraedd y One Show yn llawn dop o'r aglenni'n, doedd e, nes ti lot yn do? Do, a ti'n dyna beth oedd chydig bach yn anffodus ar ôl cael y swydd, gymryd o bobl, ti'n mor, o Lloegr yn gweud, oh, why hurt, mor, pam os profiadau, o'n i'n meddwl, well, Saf yn denner, fi wedi bod yn neud o'n am spel tymor gytref, he. Ond fi'n tymlo'n ddyledus iawn i S4C, achos roes nhw gymaint o gyfle i fi, tymor wedi gwneud bod mathau o'r aglenni, pethau fel Jonathan, rhaglen rygbi, tymor, lot o bethau plant, o'n i'n neud hip neu skip am blynydde, rhaglen ffasiwn, rhaglen yr unrhyw tocyn gyda Aled Sam, pethau chwaraeon eithafol, llwyth o bethau gwahanol, a tymo fi'n credu diolch i'r profiad na o'n i wedi cael, dyna'r rheswm mewn gwirionedd ges i'r swydd ma, dwi'n meddwl. Oedd hi lot o brofiad, ie, cyn cael y swydd. Felly, cerdyn ni nôl i'r dechrau, tyfu lan yn Rydaman, ie? Yeah? Ie, yeah, tyfu lan yn Rydaman gyda mam a dad a'n chwar, Jenny, a mynd i ysgol Gymraeg Rydaman. A tymo, pan o'n i'n beder, oedd mam yn siarad, well, mam a dad yn siarad Cymraeg, ond rhyw ffordd, achos bod nhw'n gwbl, o'n nhw'n siarad Saesneg a gilydd, tymo wedi arfer, a o'n nhw'n siarad Saesneg a fi pan o'n i'n babi, ond wedyn, ie, yeah, wnaethon nhw fynd i'r ysgol Gymraeg a rili licor prifathro yna, Randall Isaac yw i enw fe, mae'n dal i fynd. A dyn, o, oh, dyn lyflu, tymo. A o'n nhw'n licor ysgol, felly fes i'r ysgol yna, a o'n i ddim yn gallu siarad gair o Gymraeg, a pawb yn siarad Cymraeg. Ond o fewn chwech wythnos, dim ond o'n i'n rhugl. A dwi'n ddiolchgar iawn i mam a dad am ddewis yr ysgol yna, achos bydde'r stori wedi bod gymaint yn wahanol, o'n i bai am hynny. Mm. Mae'n hawdd anghofio fi'n credu, dwi'n dweud pam chi yn siarad Cymraeg yng Nghymru, weithiau chi'n cymryd gan y tawol yn dych chi, ond mae yn dod yn gymaint o gyfleoedd i chi. A dim ond pan mae rhywun arall yn pwynt o fy mas i chi weithiau, chi'n sylweddoli bod y Gymraeg yn agor lot o ddrysau mewn swyddi, a ni i ti fel cyflwynydd teledu, oedd y Gymraeg yn holl bwysig, oedd e? O, yn holl bwysig, achos ti'n gwybod, sa'n credu, fel ni wedi sôn, sa'n credu sy'n wedi cael y dechriad neu gyda S4C ac ati, o'n i bai am y ffaith bod fi'n gallu siarad Cymraeg, a mae fe'n dyblu, tymod, mae'n dyblu y posibiliadau o ran swydd, a mae'n anodd iawn, yn enwedig, heddi i bobl ifanc i gael swydd yn y cyfryngau. Ti'n meddwl, ni wedi bod yn lwcus iawn, ond mae fe'n faes anodd iawn i weithio yn ddi, yn ffantastig, ond yn anodd iawn. A fi'n credu bod siarad Cymraeg yn holl bwysig, achos wrth gwrs wedyn, mae gyda ti fwy o siawns yn dos e, ti'n meddwl? Mae'r Saesneg, byd Saesneg wastod na, achos mae'n iaith mor... Mae mor fawr yn dydy, mae pawb yn y byd bron yn siarad Saesneg. Ond mae Cymraeg, mae just, wel, y peth mwyaf yw bod e'n special. A dwi'n lygo'r ffaith bod iaith bych cyfrinachol dyn ni'n hunain. A mae bobl fan hyn, fel ti'n gwybod, dal i edrych yn y fi, fel y doi bend y fi pan mi siarad y mam ar y ffôn. Ond
ond be fi wedi trio gweithio nhw, pa mor bwysig yw e, a byswn ni ddim yma yn Llundain o'n i bai, bod mam a dad, reit yn y dechrau, wedi gwneud y penderfyniad yna, bod ni'n mynd i gael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg, a bod nhw'n mynd i siarad Cymraeg ar yr eilwyd gytred yn ni. Ie. Yeah. Fi wedi gweld ti'n corridors BBC Llundain, cwbl o weithiau, ni wastad yn gweud hello, a wastad yn Gymraeg, wrth gwrs, bydde fe'n anaturiol wneud yn Saesneg. Ond ie, yeah, mae y syniad o bod ti, neu fi, neu pwy bynnag sy'n siarad Cymraeg yn Llundain, mae'r hollol estron i gymaint o bobl, does dim dealltwriaeth weithiau, os na fod yr iaith yma yn cael ei siarad gan bobl normal, gan bobl ifanc, gan bobl proffesiynol neu be bynnag. Just dim... Na. Dyn nhw heb weld ar y teledu o'r blaen, oedd fe. Ond, wrth gwrs, ti yn profi hwnna'n wahanol, achos ti yn prawd iawn o dy Gymreig, dod o'r iaith ac o dy ddiwylliant, a ti yn dod o fe i gartre miliynau o bobl. Yn ddiweddar, ni wedi gweld ti a Gethin Jones yn cyd-gyflwyno. Yeah. Ni wedi gweld ti a Huw Edwards hefyd, wrth gwrs, yn cyflwyno ar The One Show, cwpl o weithiau. Ti sy'n nesaf nawr. Wel, o'n i'n meddwl bod yna be oedd hwn, o'n i'n meddwl ma audition oedd hwn. Y cwestiwn oedd, cyn i chi fynd mlaen, a cyn i'r camerau cael eu troi mlaen, chi'n mynd yn fyw ar y One Show i filiynau o bobl. Ydych chi'n cael cyfle i fynd, mae hwn yn eitha arbennig fod y ddau Gymro Cymraeg yn siarad ac yn cyflwyno, ond mae ddim ffys yn cael ei wneud amdano fe, mae'n beth hollol naturiol. Chi'n cael cyfle i siarad amdano fe? Wel, mae wedi bod yn rhyfedd iawn yn ddiweddar, achos fel ti'n gweud, mae Geth wedi gwneud sawl raglen dy fi nawr, a wedi naf Huw un o Swener, a dwi'n meddwl bod yn gwneud peth mwy to. A tymod, yn naturiol fel ti'n gweld, fel i ni'n gweld yn gilydd, ni'n gweud helo yn Gymraeg ac ati'n siarad yn y list yn Gymraeg. A dyna'r union rhywun peth gyda fi a Gethin a Huw a fyny hefyd. Bydde fe'n od i siarad Saesneg, ond wrth gwrs, ar llawr y stiwdio, mae rhaid ti wneud hanner a hanner, achos mae'r criw fel arall ddim yn deall am hwnna, ddim yn beth neis, ydyw e, tymod. Ond weithiau, mae ni'n troi ti'n gilydd yn ystod ymarfer, a ni'n gweud, osa, tymod, nhw'n credu bod fi wedi gwrdd cwestiynau, beth ti'n meddwl, o na, nhw'n credu, dyn nhw'n iwna mas, a maen nhw jyst yn aros, a ti'n sylweddol bod pawb yn y stiwdio jyst yn dawel, achos maen nhw'n trial, geso beth ni'n gweud, no? Yeah. Ond mae fe yn rhywbeth arbennig, a tyma beth sy'n odd, wedi si wrth y mos sy'n lyflu, mae Rob yn ddyn lyflu sydd yn, mae y môr gefnogol, tymod, o'r ffaith bod fi'n dod o Gymru ac yn prowd a bod yn acen i ddim wedi diflannu, dim fel la. A wedi si, tymod, is it a problem, Rob, tymod? O, dyw e'n broblem bod yna ddau berson Cymraeg ar y soffa, wedi dweud, tymod beth, sy'n neb, yn yr holl ebys ni'n cael bob nos, sim neb wedi gweud dim amdano fe. Dyw'r pwynt ddim wedi cael ei godi. A sa'n credu byddai hynny wedi digwydd dwy flynedd yn ôl hyd yn oed? Yn sicr yeah. 3 mlynedd yn ôl, bys wedi bod yn broblem. Ond mae fe fel sa, mae rhywbeth wedi shifto rola. Yeah. Oedd just, na, yr holl bobl yma sy'n gwylio yn Lloegr, yn yr Alban, yn Gogledd Iwerddon, neb wedi gweud un. A be am y gwesteion sy'n dod ar Sofa's The One Show? Chi'n cael the cream of the crop, chi'n cael ser mwy ar byd, mae pawb eisiau dod ar The One Show. Os rei ohonyn nhw yn dangos diddordeb yng Nghymru ac yn dy acen, ac o lle ti'n dod? O, llwyth yn nhw. Yn wedig ar bobl sy'n dod draw o America. Mae bobl sy'n y ffilmiau mawr yma fel yr ffilmiau mafl a pethau, ti'n fawr. Mae nhw wastad yn mynd, mae nhw fel, beth yw'r acen yna? Fi fel, o, wel, fi'n dod o Gymru. O, lle mae yna? Fi fel, wel, drws nesau fan hyn, drws nesau Lloegr, a wedyn. Mae lot o bobl yn dod, a bydde ti'n synnu faint o bobl sy'n ar cysylltiadau Cymraeg. Lot o bobl wedi gweud, o, nath mam dyfu lan yn Abertawe, neu, tymod, neu mae'n gyd y cu, tymod nhw gyfyrddin yn wreiddiol. Llwyth o bobl. Mae fel sy ti byth yn gallu ffoi tymor, Cymru, achos ni'n popol lan yn bob man hyw, yeah. Ond mae bobl yn dyngos y ddordeb, achos, wel, mewn stiwdio sy'n llawn bobl Saesneg, mae'r acen, a tymor, nhw'n gwyd i colli'n acen o gwbl, allai ddim, nhw'n gwmoen, a dim ddordeb dy fi mewn newid yn acen, beth bynnag, ond sa'n credu bod wedi newid mewn 10 mlynedd o fod, tymor, yn byw yn Llundain. Ond mae bobl a ddordeb, tymor, a wedyn ni'n mynd mlaen i sôn weithiau'n beth i'r steddfod, ti'n modd? A fi'n cofio, trial esbonio wrth rhywun beth oedd yr orsedd. Wel, o'n i'n dangos lluniau ar y ffôn, a nhw fel... Ie,
Mae'n really bizarre. You felt, no, it's great. Ond mae'n anodd esbonio, dwi'n meddwl. Wrth gwrs, wrth gwrs. Ti, yn rhan o'r orsedd, ges i dy urddo pryd o ddi, Alex? Ti'n cofio pa flwyddyn? 2015. Reit, oce. Okay. A siwr brofiad oedd cael dy urddo? Oh, waw. Oedd e'n gymaint o fraint. Y fraint fwyaf, dwi'n credu. Ti'n modd? Mae cael dy gydnabod fel la ar faes yr Eisteddfod. Mewn seremoni, ni gyd wedi bod yn gwylio, ddar o'n i'n fach, ti'n modd ydyn ni. A gwisgo, wel, fi'n cofio, oedd yr ysgydiau ddim yn addas iawn. Ond, ti'n modd, cael gwisgo'r wisg, wel, glas o'n i, a wedyn o'n i wedi dod i'r wedges mawr yn gyda nhw. Achos o'n i'n meddwl bod e'n hir, so bydd eisiau rhyw wedge fach. A ie, yeah, bobl ffili credu fod wedi gwisgo eisiau beth. Ond o'n i jyst yn meddwl bod e'n ffantastig, ti'n meddwl, oedd yn ffrindiau gyd na, oedd mam a dad na, fe daeth yngŵr lan i'r gogledd hefyd, a oedd e ddim wedi bod mewn Steddfod o'r blaen, a fe'n really special bod e yna yn gwylio'r holl beth, ti'n meddwl, a real diddordeb dy fe, a o'n i'n meddwl, oedd hwnna siwr o fod un o'r diwrnodau gorau erioed, bod e'n i'n meddwl. Mae dy wrth di o Zeland Newydd. Odi. Ac yn aml mae Cymru'n cael ei gymaru â Zeland Newydd. Ni'n wlad bert, weddol fach, lot o ddefed. Oedd e'n gartrefol yn dod i'r Steddfod ac yn gweld ti'n cael dy urddo? O, oedd. A ti'n meddwl, mae Charlie, mae e mor... o, mae just... Mae diddordeb dy fe ym mhopeth, ti'n meddwl. Felly oedd e'n gweld na fel real cyfle i ddeall diwylliant ni i'r Cymru. Mae lot o jokes rhwng y ddoio ni, ti'n meddwl, mae bobl yn cymharu Cymru a Zeland Newydd. A mae fe fel, o, os dim cymhariaeth, mae'n mynyddo ni'n fwy o seis, a fe fel, o, na ti de. ond, dim rhywbeth fel yr Eisteddfod yn bodoli, ti'n meddwl, yn Zeland Newydd. A fi'n credu, y reswm bod e mor special dyn ni yw achos, hyd yn oed fel plentyn swil iawn, sydd yn od os yw rhywbeth yw'n swyddi nawr, ond hyd yn oed fel plentyn swil, ti'n meddwl, a i lot o blant swil, mae yna gyfle wastod achos yn Eisteddfodau ni i gael tro ar berfformio o ryw fath, pryn y bod yn danso neu canu neu adrodd neu beth bynnag. A dyw e ddim i bawb, ond dwi'n credu os oes unrhyw math o ligedyn o ddiddordeb yna, mae'r Eisteddfod yn helpu i dyfu hwnna'n dyw e. Ac i blentyn swil fel o'n i'r, bydden ni beth wedi perfformio sy'n credu o'n i bai am y dechriad cynnar yna yn Steddfod yr Urdd, ti'n modd yn adrodd a cyd at, o'n i beth yn gallu gwneud y ben yn unna, mi ddim digon da, o'n i ffili can o gwbl. Ond ti'n modd, mae jyst bod yn rhan o grŵp, ti'n modd, yn diwe. Mae jyst yn gyfle, mae'n unigryw iawn, achos sa'n chi'n meddwl am unrhyw wlad arall yn y byd sydd yn rhoi'r platform yna i blant ifanc. Ie, ie, ie. Pa mae gwesteion yn dod ymlaen a wedi clywed am yr Eisteddfod, yn aml, yr ochr yna maen nhw wedi clywed am fe. Maen nhw wedi clywed am y cystadlu, a'r cerdd dant, a'r pafiliwn, a'r ochr draddodiadol yr Eisteddfod. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod bod y Eisteddfod yn lot fwy na hynny. Oh. Mae'r holl ddiwylliant rownd e. Os ti'n meddwl bod rhaid chi fynd i'r Eisteddfod unwaith er mwyn gwybod beth yw e'n gyfan gwbl? O, yn sicr, a ti'n modd, fel o'n i'n tyfu lan yr un peth, a ti, dwi'n siŵr, ond ti'n modd, yn enwedig trwy y chweched a wedyn yn mynd i brifysgol a pethau, mae'r cyfle i gymdeithasu yn yr Eisteddfod, dyna rhai o'r wythnosau gorau gaethon ni fel grŵp o ffrindiau, ti'n modd. Oedd e wastad yn dwym, fi'n cofio, ti'n modd, pawb yn campo, mewn carfan neu mewn pabell, a wedyn yn gweithio trwy'r dydd yn yr Eisteddfod, a wedyn campo gyda'r nos, ac yn shambles yn ifed lot gormod, ond o, enjoyo, mae'r ochr yna, mae fe'n cynnig gyment yn diwedd i ni fel Cymru o bob oedran, a nawr, fel riant, dwi'n edrych mlaen i gyflwyno'r boes i'r Eisteddfod, a mynd â nhw, a gobeithio nhw, bydde'n anodd iawn iddyn nhw, achos y reality yw, mae pawb ar syniad yma, a o'n i'n meddwl, o ie, er bod ni'n byw yn Llundain, maen nhw'n mynd i gael ei addysg trwy gyfrwng Gymraeg, ond mae'n galed. Ond byddai'n benderfynol o ddangos ein diwylliant ni, iddyn nhw cyn gymaint allai, a gobeithio fydden nhw'n sylweddoli pan maen nhw'n hyn, ac o leia pa mor bwysig yw e i fi. Ie, yeah, ie. Yeah. A gweithiau mwy am fod yn Gymraes yn Llundain, fel ti'n gweud, ti'n brysur iawn.
ti'n fam I ddau o blant, wyt ti wedi cael cefnogaeth gan y gymuned Gymraeg? Wyt ti wedi cael mynd I ganolfan Gymraeg yn Grays Inn Road, neu os y ffrindiau yn y BBC wedi helpu ti? Do, yn sicr. A fi'n credu'n fwy ers cael tedi a gweud y gwir, achos o'n i'n chwilio am gylchmeithrin, a wedyn, mae cylchmeithrin ffantastig yn yr Ysgol Gymraeg sydd fan hyn, a wedyn wedi gwneud llwyth o ffrindiau. A un diwrnod, o'n i'n cerdded trwy'r parc, a mae'r ferch ma'n stopo fi, a ni'n meddwl, alright, a ni'n siarad, a meddwl, o, ie, Eirlis ydw I, Osio Alex ydw I, a wedyn, o, sam yna, ni'n siarad Cymraeg, achos bod ni jyst yn siarad naturiol, oedd ddim wedi taro fi bod ni'n gan Llundain. A fel oedd yn digwydd, mae'r ferch yma, a'i theulu, yn byw doi stryd lawr wrtho ni. A mae wedi dod yn ffrind da iawn, ti'n bod. Mae lot fwy o Gymru Cymraeg, dwi'n ffindo, felly bod ti'n cytuno yn Llundain a beth bydd y bobl yn meddwl, yn enwedig o'r Llewyn, ti'n bod. Ti ffili cerdded lle dwi'n byw, heb gweld o leia rhywun, weles I rhywun gynne. Yn yr archfarchnad, mod o'n I fan'na yn gwneud y siopa gyda Ted, a mae'r fenyw mae'n stopo wedi o, yn gwydilco gweud, yn wedi gweld ti fan hyn o'r blaen, mod, ond ti'n byw yn bell, mae'n jyst yn lyflu, ti ddim yn tymlo bod ti'n bell o adre. Na, na, a dyw e ddim yn bell o gwbl yw e, dyna'r gwirionedd. Na, ond fi'n credu, dyw e ddim mor ddiethyr a beth bydd y bobl yn meddwl, ti'n mod? Ie, o'n I a bach o... Wel, oedd lot o fan yno fi cyn symud yma, ti'n modd? O'n i'n meddwl, o, mae'n mynd I fod yn anodd I setlo a ffind o ffrindiau. Ond y gweud y gwir, mae wedi bod yn lyflu, ti'n modd? A fi wedi ffind o digon o bobl, a bobl cyfforddus, ti'n modd bobl Cymraeg. Ie, ie, ie. Ech chi'n meddwl am ni fod fel Oliver Twist yn dechrau pan chi'n cyrraedd. Ie, ie. Ac hyd yn oed wedyn, ti'n modd, Gymrodd y spel, ti'n modd yn y dechrau, oedd bobl yn meddwl, o, beth yw acen y ferch yma. A ni'n cael llwyth o e-bust ac ati. Ond erbyn hyn, ti'n modd bobl di arfer. Wel, sdim choice dyn nhw, gwrdd y gwrdd yna. Sdim dewis. Achos mae acen mor ddiddorol, dwi Alex, achos i'r ser sy'n dod I Studios The One Show, mae'r acen Prydeinig wastad ymwneud fod yn un Queen's English neu'n Cockney, yn dwi, a Lloegr a Llundain. A wedyn, pawch chi'n sôn am acen Cymru, mae'n gymaint o fersiynau gwahanol fel ni'n gwybod. Chi'n mynd o un pentref i'r llall, a mae'r acen dipyn bach yn wahanol. Gogledd Cymru, De Cymru. Rhyd aman wyt ti, wrth gwrs mae Huw Edwards yn orllewinol hefyd. Gavin and Stacey wedi gwneud lot i'r acen Gymraeg, yn dod dros Bryden gyda'r BBC. Ond mae hwnna'n acen Barry wedyn, ond lot o fersiynau gwahanol. Stefan Powell fi'n lico, a Radio 1 sy'n darllen y newyddion. Achos o'n I, pan o'n I mlaen ar ôl e, oedd yn neud I fi swnio fel bod fi'n dod Oxford neu rhywbeth, ti'n gwybod? Oedd yn... Mae ac yn y môr grif yn dywe. Ydy, mae fe. A mae fe, ti'n ma fi'n credu bod... Wel, fi'n gwybod bod e, mae ori dam o'n fyd yn dywe. A I ddod ci e, fel mae'n digwydd, achos nes i'r proms dy Stefan, haf diwetha. A mae ddod ci e, oedd I ddod ci e, nabod yn ddod ci yn dda iawn. Ti'n ma'n dod o ardal Rydaman. Yeah. Mae'n lyflu bod, ti'n modd, TV, Stefan, ti'n modd, ni nawr yn lledu trwy'r BBC, ti'n modd, yeah. Dim bydd yng Nghymru ond fy nhynnu fydd yn Llundain. A mae'n un bryd, byddwn ni'n gweud. Pam ti yn dod nôl I Gymru, pam ti yn cael y cyfle I deitha gatre, lle fyddi di mynd? O'n i'n gweld bod ti ar dy wyliau yn ddiweddar? Do. Na, wel, gwyliau yng Nghernyw oedd hwnna. O, yng Nghernyw, oedd yn rhywbeth. Wedi cymryd bod fi. Ond fel arfer, ni'n enjoio mynd lawr I Tudrath a ni'n treulio o leia pethefnos bob blwyddyn. Tymod, fel arfer, wythnos yn yr hydref, amser hynny'r tymor, a wythnos yn yr haf. A fi jyst yn, mae wedi bod yn od peidio gallu mynd I Gymru. Na beth sydd wedi bod yn od ers... Wel, ers y lockdown yma fe, o'n I ffili mewn gytre, a oedd hwnna'n brofiad, a oedd hwnna'n dimlad, od, achos mae cartre fan hyn hefyd I ryw raddau, achos bod y boys yma a Charlie yma, ond mae jyst rhywbeth bach yn od am beidio gallu mynd I weld mam a dad am yn gi, am ffrindiau gytre. Felly fi'n disgwyl mlaen dros yr haf nawr I fod nôl, a mae mam a dad newydd symud I gwely ochr y Gyrdydd, jyst tu fas I Gyrdydd, fel bod nhw'n agosach ato ni, ac yn agosach ato'n war, sy'n byw yn Tonerefa, mae gen Tonerefa,
Beth yw enw'r llen yn yna? Wel, na ond, yn gallu meddwl. Beth yw enw e, Chan? O, fi'n gwybod. Beth yw enw e? Ta fel ai. Na, dwi'n mynd gwrando, dwi'n mynd gwrando, dwi'n mynd gwylio. Na, na. Ma, na, ond on ti dal agos iawn at y chwaer. O, agos iawn. Er bod ti'n mynd gofio lle mae'n byw. Dwi'n mynd asda mawr na'r cor y tyn, fo na. O, tan gwyn lais, tan gwyn lais. Tan gwyn lais, o'ch chan. Ie, o, reit. Ie, so mae'n chwaer yn byw fyna, a wedyn mae mam a dad wedi symud o'r gorllewin, sy'n odd a wedi gadael ochr i Rydaman, ti'n mwyn... Simona, neu ti deimlo? Yn i di astal da ti deulu yn Rydaman, neu dim digon o reswm i fynd na? Na, na, mae teulu a mae ffrindiau dyn ni na. Felly mae hynny'n OK. Ond mae'n odd, ti'n modd, o'n i'n joio, mae'n eich andeilo am y diwrnod, a wedyn, wrth gwrs, ti'n modd, ti'n agosach wedyn, ti'n modd, mynd lawr i'r gorllewin, ti'n modd, i'r traethau, pethau, ti'n lot yn agosach. Ond mae'n neud synwyr bod nhw wedi symud, ond fi'n credu oedd dad yn ffindio fe'n anodd iawn i adael yr ardal yna. Ti'n modd, achos fyna, mae dad yn sentimental, mae mam yn fwy, mae just yn, ti'n modd, mae mam yn practical, ond mae dad fi'n credu wneud ei golli'r ardal, achos oedd e'n joio gweld y mynydd di trwy'r ffenest. Mae'n newidiaeth mawr o diwedd os ti wedi byw yn rhywle am 45 mlynedd. Gwrs, a nes ti symud o fyna, a ti'n byw yn gydydd am amser hi, felly mae dod adre i Gaerdydd, mae e'n dod adre i ti, mae da ti lot o ffrindiau yma hefyd yn dod yng Nghaerdydd nawr. Os. O, os, ti'n meddwl, mae Gyrdydd, obvious i'n byw yn Gyrdydd am 15 mlynedd, dwi'n credu. Odi, mae Gyrdydd yn tymlo fy gytra i fi fyd. A synnen i ddim, ti'n meddwl, mae'n blynyddau ddod pam byddai ar un i fod ar soffa neu beth bynnag. Tam nôl i Gyrdydd ewn ni, byddwn ni'n meddwl, ti'n meddwl. Byddwn ni'n licio meddwl beth bynnag. Ond llwyth o ffrindiau yn Gyrdydd, a nawr bod mam a dad yna am chwar, wrth asda, am corta. Nawr maen nhw gyd yn byw yna, ti'n gwybod, dwi'n credu te fyna, byddwn ni wallio yn ymgartrefi, ti'n modd, mewn cwbl o flwyddyn, wel, sa'n gwybod, sawl blwyddyn, gobeithio, gewn ni weld. Exclusive i sesiwn Cymru ar byd. Mae Alex yn dod nôl i Gymru, rhywbryd yn y dyfodol. Rhywbryd yn y dyfodol. Ti'n neud i fi feddwl am y gan hyfryd na, gan Gwyneth Glyn sy'n mynd, oes un man yn debyg i Asda, a mae Asda yn debyg iawn i chdi, sy'n gan Bert, hysbysau bach fyna fyd. Lyfli. Nawr, o ti'n sôn am y cyfnod clo ar y One Show yn ddiweddar, Alex. Siwr wyt ti'n cyfathrebu ac yn gwybod beth mae'r gwylwyr yn ei deimlo, achos mae'n gyfrifoldeb mawr yn dweud, ti'n wyneb mor gyfarwydd i yna o bobl. Ydyn nhw'n sgwennu e-best, ydyn nhw'n tweetio ti, yw ti'n rhywun sydd yn hoffi cadw mewn cysylltiad gyda'r gwylwyr a'r fans? Fi'n credu, ti'n modd yn ystod y cyfnod yna, fe? Newidodd popeth i bawb yn sydyn iawn, a fyddai'n bod di yn enwedig yn y cyfnod ar y dechrau, ti'n meddwl, y bythefnos gynta, o'n i'n goffod addasu'r rhaglen bob dydd, ti'n meddwl, yn sydyn iawn oedd bobl ddim yn cael eistedd bwysig gilydd, oedd rhaid bod dwy fedr rhwng bob cyflwynydd, a wedyn oedd bobl ddim yn moyn dymwn i'r studio, achos yn enwet, ti'n meddwl, felly mae'r busnes Skype yma, ti'n meddwl, yw'r ffordd mae pawb yn ei reglenni ar hyn o bryd. A wyt ti'n licio hwnna? Wyt ti'n ffindio fe'n haws? Wel, sa'n credu bod unrhyw beth tebyg i gallu edrych rhywun yn ei llyged, ti'n modd? Ond, mae'n OK. Ti'n modd, dyma beth yw'r sefyllfa, a dwi'n credu bod ni yn y sefyllfa yma am gyfnod eitha hir, ti'n modd? Felly, mae pethau wedi dechrau mynd nôl i ryw fath o normal, ond dwi'n credu am sbel, dyma sydd fyddwn ni yn cyfarthrebu o bobl a gwesteion o pethau. A mewn ffordd, mae'n neis i gael rhywbeth gwahanol yn dweud, achos yn sydyn, yn hytrach na cael un gwestai, o'n i'n gallu cael dwy neu dri. Mae jyst yn ffordd gwahanol o weithio, a wedyn yn yr un cyfnod, wnaethon ni golli mat. A oedd hwnna'n od iawn, achos o'n i wedi bod yn gilydd ers 9 mlynedd y fe ar y raglen, a o'n i byth yn meddwl byddwn ni'n gweud y ta, a fe yn eistedd i soffa gytre. Oedd hwnna'n od iawn, ond o ran y gwylwyr,
dwi'n credu oedd pawb yn tymlo yn eitha ofnus ac yn ansicr. A fi'n credu yr unig beth allu di wneud yn y sefyllfa yna yw bod yn gwbl onest. O'n i'n tymlo'r un peth, a ni'n gwybod tawn swydd i mewn ffordd oedd i godi bobl ar ôl y newyddion, achos oedd y newyddion am gyfnod hir yn eitha dwys ac yn ddifrifol iawn. A ni'n gwybod tawn rôl i mewn ffordd am 7:00 oedd i adlewyrchu beth oedd wedi digwydd yn ystod y dydd, o'n i ddod i slant mwy ysgafn ar bethau, falle. A fi ddim yn gwybod os gaethon ni'r tôn yn reit bob diwrnod, ond fi'n gobeithio yn gyffredinol bod ni wedi llwyddo i wneud na. A fi'n ofnadwy fel ti'n gwybod ar Twitter. O, just dim digon amser, ti'n modd. Ond fi yn lico, os yw bobl yn ysgrifennu mewn, na i wastad neu siŵr bod fi'n yla cardau nôl. A gaethon ni gymaint o gardiau yn enwedig wrth bobl mewn oedran. A un neges na'n sefyll mas, nath y fenyw yma, a mae'n 83. A mae'n ysgrifennu'r llythyr yma yn y garden yn gweud, diolch yn fawr, bod chi'n ei bob dydd, achos chi ar hyn o bryd yw'r unig teulu fi'n gweld. Oh. A mae hwnna yn atgoffa ti, yndi we, o'r cyfrifoldeb sydd arno ni fel darlledwyr yn ystod cyfnod fel la, i gadw rhyw fath o normalrwydd i fynd, ti'n modd? O'n i'n tymlo'n lwcus iawn bod fi'n gallu dod i wneud y swydd ma'n dwi'n lico, beth bynnag. Ond, achos o gymryd o bobl yn stryglo, dim gwaith dyn nhw i ddechrau. Gymryd o'n ffrindiau i wedi colli gwaith, yn enwedig bobl sy'n gweithio yn y cyfryngau a'r theatr ac ati. Ond i fod yn y sefyllfa yna, lle o'n i'n gallu cynnig rhyw fath o normalrwydd. O'n i'n tymlo'n lwcus iawn bod fi yn y sefyllfa yna de. Mae, clywed ti'n sôn am y ddynes yn 83 yn gwrando ac yn gwylio yn y bonos. Oedd hi'n ei fi feddwl am Chris Needs, achos wnaethon ni golli Chris Needs wythnos yma. Do, ac ni'n teimlo dros ei ffrindiau a'i deulu a'i ŵr wrth gwrs ac yn anfon cariad at nhw. Ond oedd e'n rhywun oedd hefyd yn gysur i lot o bobl, yn ffrind yn dod bob nos ar ei raglen radio fe. Oedd, a ti'n modd, ers blynydde, pan o'n i'n byw nôl yng Nghymru, o'n i'n joio gwrando'r Chris Needs yn y nos. A oedd e fel rhyw fath o, ti'n modd, secret pleasure mewn ffordd. Oedd bobl yn, ti'n modd, oedd jyst, sa'n gwybod beth oedd e, ond oedd e'n torri trwy unrhyw rhwystr rhwng o fe a'r grandawyr. A mae hwnna'n real talent, dwi'n meddwl, ac yn gallu really mynd i galon rhywun a wneud i bobl i dimlo tam nhw oedd yr unig bobl oedd yn gryndo. Mae'n gi, ers blynydde, wedi cael Chris Needs arno ar y radio wrth ochr y gwely, ti'n modd? A ddi'n neud joc, o, oh, mae fe'n ridicol as ydy yna, mae pawb in the garden. A si, a ti'n licio fe ddweud ti, a ddi, o, fi'n joio. Achos, ti'n modd, oedd hi ddim yn tymlo'n unig pan oedd Chris arno, a fi'n credu bod e wedi wneud yn yr un ffordd, ond mewn ffordd gobl gwahanol a lot mwy na beth o'n i wedi wneud, ond fi'n credu oedd e'n gymaint o gysur i gymaint o bobl. A real skill dy fe, ti'mod. Ond ni'n joio, oedd e'n really, oedd e'n ddoniol, ond hefyd yn gymaint o gysur. Oh, fydd colled mawr ar ôl Chris Needs yn sicr. Alex, cyn y cyfnod clo, oedd teithio yn normal. Fi'n gwybod, nes ti deithio lot gyda, ti wedi teithio gyda dy swydd di o amgylch y byd. Wyt ti gallu mynd â ni gwbl o lefydd lle ti wedi bod lle mae Cymru a dy Gymreicdod di wedi bod yn bwysig i ti, os yw rhywun wedi dod lan at ti yn America neu ar dy wyliau, neu tra bod ti'n gweithio yn gwybod yn union o lle ti'n dod, o ba stryd, o ba bentre, yn gwybod am dy gariad di at Gymru? O, mae di digwydd, ti'n modd, fel o'n i'n gweud, gyda, ti'n ffili ffoi wrth bobl Cymraeg, a ti'n modd, dim byddwn i'n moyn, ond ti'n wastad yn gweld rhywun o Gymru yn y llefydd mwyod, yn dweud ti, ti'n modd? Fi di bod yn ganol, yng ngofiau byth, oedd yng ngwriau i, o'n i wedi mynd ar wyliau i America a ni'n od.
eithon ni ar wyliau me i'r ranch ma, ti'n ma? A basically, ti'n marchogaeth ceffil drwy di, ti'n chwilio am buffalo, ti'n neud yr holl bethau ma. Mae'n eitha gwaith caled i gwir gwir. Ond nes i neud rhaglen, ti'n gweld, yr saith magnifico sy'n cwbl, ti'n cofio fe? O, fi yn cofio, ie, gyda math o chys. Ie, na ti, a ddisges i, wel, mae dy fi lasw, ti'n ma? Ar yr aglau me, right, wnaethon nhw agor, mae gyda fi, na i ddim gweud einw'r beth yw un o fe, ond yng Nghaerdydd, mae gen i gwbwrth mewn, ti'n ma, un o'r llefydd yma, ti'n ma, le ti'n storio pethau. O, ie. A wnaethon nhw agor e yn fyw ar yr aglau me, heb o fi'n gwbod, dwi'n mynd i cael y cod, dwi'n mynd i siarad y mam a dad, a wedyn nhw, let's just see what you've got in there. A o'n i'n marw, right, achos o'n i'n meddwl, wel, sa'n cofio ni na, mae wedi bod yna ers 15 mlynedd, real gwastraff arian, right? Ond am yr o'r stoffin mewnau o nghartre yng Nghaerdydd. A peth nesaf, maen nhw'n tynnu'r lasw yma mas, a maen nhw'n tynnu'r cowboy boots, a dde jyst yn edrych mor dodgy, ti'n ma? Ond, so wedyn, o'n i'n goffi'r esbonio na, wnaethon ni'n neud yr anglau yma, a nes i ddysgu fy'r yn cawgyl, a sa'n gwybod os maen nhw'n credu fi, ond dyna fe. Ond wedyn, ers hynny, ni wedi bod o'n sawl gwyliau fel yna, achos maen nhw'n gret, ma ti'n gweld llefydd mor mor prydferth, mor bendigedig, ti'n modd, a ti'n gallu marchogaeth, a mae diwrnod cyfan, ti wedi cerdded cofio'n y nos ond yma. A o'n i mas yn ganol nunlle, fi yng Ngwri a fel y person arall yma oedd yn ymddwyn fel rhyw fath o arweinydd, ti'n modd. A peth nesaf, mae'r ddoi geffil yma yn dod o'r le, dros y paith, a o'n nhw'n chwifio, o'n nhw ddim yn gallu gweld pwy o'n nhw'n chwifio at yr arweinydd, achos arweinydd yn nhw'n abri gilydd. Wel, mae'n y ffordd, ydyn nhw'n agos at yna, mae'n nhw, Alex? Ie? O, gredia ti beth, ond o'n i'n ysgol dy dywardi. Na. Ie, a wedyn, eithon ni i, ar yr un gwyliau, eithon ni i Vegas, a o'n i wedi cael noson hwyr rhyw. Amser da. Amser da. A o'n i yn y lift ar y ffordd lan i'r ystafell, ti'n modd? O'n i wedi bod yn y casino, a oedd e'n hwyr, oedd e'n gynnar yn y bore. A o'n i yn y lift, a mae'r lift yn stopo, a wedyn mae'r drws yn agor, a fe ddaeth y teulu mewn i'r lift. A dyma'r fam yn gweud, siaradwch Cymraeg nawr, right? Ond mae hi yn edrych gwmws, fel y fer ar y one show. Na, o reit. O ti ar y one show erbyn hyn, reit. O'n i eto. A, o'n i ddim mewn sefyllfa i gynnal sgwrs ar y pryd. Felly dyma fi just ddim yn gweud dim. O na, anwybyddu, nes ti anwybyddu nhw? Wel na, o'n i'n meddwl, allai beth, allai beth, allai beth. Ond wedyn, weles i nhw'n cael brecwast. Nes mlaen yn wrthnos, a wedyn gorffus i fy lan, sy'n lan at y fawr, fes i gryndwch. Fi oedd hi yn y lift, ond o'n ffili gweud im, ac o'n i'n embarrass, o'n i wedi bod mas am spel, a o'n meddwl na, dyma'r cyfle i gael sgwrs, ond dyma fi yn dod draw i weid hello, ond o'n lyflu. O, na'n neis. Ti'n mynd i'n man i ti? Siw beth ti wedi gwneud i gwyliau nhw. Wel, sa'n gwybod yn beth ti nawr. Mae'n lyflu. Mae wedi bod yn bleser siarad â ti. Diolch yn fawr iawn am dy amser di, Alex. Llongyfachiadau ar bopeth. Ni'n joio gweld ti ar The One Show a popeth arall fyd. Ac yn i weld ti mewn steddfod arall yn fuan. Tregaron flwyddyn nes, Alex? Wel, na fe. Mae gen i fi lot o styria, lot o'r gofion am Tregaron. Felly, disgwyl mlaen. Mi fyddai na. Diolch yn fawr i ti, Huw. Bostyr yn lyflu siarad â ti. Diolch i ti ag aran Cymru a'r byd, a cofiwch allwch chi ddilyn Cymru a'r byd i weld lot o sgwrsys diddorol yn am nawr, yr Hwch Gymredwyaeth o adre i Alex Jones. Diolch, Alex! O, diolch! Tyna hyn!